Саха телевидениетин сэргээччилэр биһиги бүгүҥҥү биэриибит сатабыллаах саахыматчыт, дьоҕурдаах футболист, бастыҥ спортсмен, бүтүн Россиятааҕы океан оҕо киинин баһаатайа, ыал халыҥ хаххата, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона, армияҕа ыҥырыллан барааччы УФСИН туллубат тутаах үлэһитэ, анал байыаннай эпэрээссийэҕэ баҕа өттүнэн тиийэн дойдубут туһа диэн геройдуу охтубут хорсун быһыы уордьанынан наҕараадаламмыт Владимир Николаевич Баишев туһунан буолуоҕа. Биэриибит геройа 1995 сыллаахха от ыйын төрдүс күнүгэр Уус Алдан улууһун Бороҕон бөһүөлэгэр Баишевтар дьиэ кэргэҥҥэ үһүс оҕонон бастакы уолунан күн сирин көрбүтэ. Икки эдьиийдээх уонна бырааттаах, балтылаах диэн төрөппүттэрэ Евдокия Андреевна уонна Николай Владимирович кэпсээтилэр. Биллэн турар, остуолга утары сытан суох буолбут оҕоҥ хаартыскатын көрөн олорон кэпсиири чараас сүрэхтээх киһи тулуйбат дьыалата. Баишевтар сүрдээх киэҥ көҕүстээх дьон. Биһиги биэс оҕут бэһиэн Сардаана десакка сылдьыбыттара. Кини эмиэ Сардаанаҕа сылдьыбыта. Онтон оскуолаҕа киирбитэ. Мүрү бастакы ньэмирдээх оскуолатыгар. Ол бириэмэ Мүрү бастакы ньэмирдээх оскуолата программата один к трем диэн этэ сөп. Онно один к трем үс сыл үөрэнэллэр этэ. Онно кини үс сыл үөрэнэн баран гимназияҕа экзаменнаабыта гынан баран кыайан киирбэтэҕэ. Ол иһин эбии биир сыл Чараҥ оскуолатыгар үөрэммитэ төрдүс кылааска. Онно эдьиийбит Софья Николаевна Дарамаева үлэлиир этэ. Онон кинилэр иккиэн бииргэ аргыстаһан бараллара, сылдьаллара. Онтон ол сааһыгар гимназияҕа туттарсыбыта, только илиитин тоһуппута. Гимназияҕа туттарсыы ол саҕана олох үрдүк үөрэххэ киирэрдээр ыарахан этэ. Олох сүүмэрдээн, сүөгэйдээн элбэх баҕайы оҕо туттарсаллар этэ. Ону физкультураны сдайдаабата, потому что илиитэ хайаан харыттаҕа дии. Так экзаменнарыгар барытыгар бэйэтэ сылдьыбыта. Володя Василий Васильевич Алексеев аатынан Мүрүтээҕи уолаттар гимназияларыгар үөрэнэригэр улахан куонкурсу ааспыта. Атыттар төрөппүт сирдьиттээх сырыттахтарына кини соҕотоҕун тиийэн, 24 миэстэҕэ 70 уол туттарсыбытыттан чорбойон, бэһис кылааска киирэр соргуламмыта. Сайынын Уолаанчык диэн лааҕырга сынньанан оҕолору кытта уопсай тылы булбута, доҕордоспута. Онтон күһүн балаҕан ыйыгар үс хонуктаах байыаннай тэрээһиҥҥэ кыттан, эр бэрдэ буоларга иитиитэ дьэ саҕаламмыта. Туох хайдах хайысхалаах гимназияҕа Володя киирбитин дириэктэр Федор Татаринов сырдатта. Бастан туран, Уолан гимназия 1994 сыллаах төрүттэммитэ. Бастакы төрүттээччи директорбыт Филиппов Валентин Иванович, Российскай Федерация заслуженнай учуутала. Уонна бу 28 сыл устата үллээн кэлэммит биһиги барыта уолаттары үөрэтэбит. Уолаттар уопсайынан үөрэххэ спортка, научно-практическай конференцияларга уонна культураҕа уонна да атын араас эйгэлэргэ олус үрдүк ситиһиилээхтэр. Ол курдук улуус, республика, Россия таһымыгар. Оннуттан уолаттары барытын мунньан баран аҥардас үөрэҕинэн туох баар ситиһиини барытын ситиспэккин. Ол иһин биһиги гимназиябыт дириҥ ис хоһоонноох философиянан үлэлиир. Эр киһи олоҕу оҥорор диэнтэн салайтараммыт биһиги бу уолаттарбытын бэһис кылаастан саҕалаан бу традиционнай олук оҥорбут бэйэбит системабытынан үөрэтэбит. Ол курдук бу уолаттар бастаан туран гимназияҕа киирэллэригэр бастакы тургутууну ааһаллар. Бу экзаменынан киирэллэр бэһис кылааска. Бу сыллата муус ылыыта баар. Биһи бэйэбит оскуолабытыгар, интернаппитигэр уонна бэтэрээннэрбитигэр муус ылабыт. Вот, 11 класстар бу аҥардас бэйэлэрэ оҕолор эрэ муҥхалыыллар, 100% барытын бэйэлэрэ оҥороллор. Вот. Уонна оттон бу оҕолор өйдөрүн-санааларын, күүстэрин-уохтарын, патриотическай санааларын бу бэйэ дойдуга бэриниилээх буолалларыгар олоҕор анааммыт биһи бу системаҕа олус элбэх тэрээһиннээхпит. Ол курдук бу бэһис класстар киирэн бараннар удьуор утумнарын үөрэтэллэр. Бу удьуор утумун үөрэтэннэр бэйэлэрин төрүттэрин, киэн туттар дьоннорун үөрэтэннэр бу дойдуларыгар бэриниилээх буоларга үөрэнэллэр. Ол ону 11 кылааска дылы олох чопчу тута сылдьаллар. Уонна бу үөрэммиттэрин тухары бэһис класстан хагалаан военно-полевой сборга сылдьаллар. Бу хаамай оҕолор хөбүлүүр тэрээһиннэрэ. Бу үс күҥҥэ бэйэбит бу Бүөр диэн сирдээхпит. Ол онно палатканан сытан эрэммит ардах буоллун, хаар буоллун, күһүн үс күн бу военизированнай туох буолар, тэрээһин буолар. Манна оҕолор бу именно военнай хаамыыга, военнай быраабылаларга, күрэхтэргэ Калашниковы ыһыы, таҥыы, бэһис класстан хагалаан уже барытын билэллэр, противогаз кэтии, то бар эстафета бартыгар кытталлар. Онон сиэттэрэммит биһиги бу хаамай сылбыс главный идеябыт тимир уһаарыллан тимир буолар, уол оҕо эриллэн эр киһи буолар. Гимназияҕа Владимир Баишев тохсус кылааһы бүтэриэр диэри сылдьар. Ол тухары эр киһи буоларга буһууну-хатыыны ааһан дириэктэр эппит тэрээһиннэригэр ситиһиилээхтик кыттар. Үөрэх буоллун, спорт буоллун барытын холбуу тутан тэҥҥэ сайыннарбыта диэн сырдыкка, кэрэҕэ, билиигэ-көрүүгэ уһуйбут учууталлар ахталлар. Мин математика үөрэппитим Володяны. Володя математиканы атын предметтериттэн чопчу чорбоппотор даҕаны ситиһилээхтик үөрэммитэ. Кини кыра кылаастарга, олимпиадаҕа, бу оскуола иһин ыытыллар олимпиадаларга кыттар этэ. Онтон арый улаатан баран кини спорт өттүгэр спорт өттүгэр быдан ситиһилээх этэ. Ол иһин элбэх занятиялар көтүтэр этэ. Ол да гыннар кини оттон бэйэтэ бу ол көтүппүтүн эппиэтинэстээх буолан кини толорон ситиһэр этэ. Топсойунан Володяны мен бэйэм бэйэм билэтиирбинэн кини сахалыы толкуйдаах оҕо диэн билэтиибин. Вова урокка учуутал кэпсээнин мээнэ истээччитэ суох. Кини толкуйдуу олорон эйигин кытары тэҥҥэ үлэлии олорон истээччи уонна хайаан да туох эрэ интэриэһинэй түгэни булан, ол аата оннук дуо диэн чопчулаан ыйытааччы. Өссө кини айар үлэлэрин олох ураты ис хоһоонун өйдөөн хаалбыппын. Ол курдук бэйэтин олоҕу көрүүт оччотооҕу оҕо хараҕынан көрөн суруйбуттара наһаа сонун уонна интэриэһинэй этилэр. Ону сэттис кылааска үөрэнэ сырыттаҕына педагогическай консилиумҥа кини өйтөн суруйуулара ураты ис хоһоонноохтор диэн ийэтигэр бэлиэтээн эппитим. Мин уонна бу ахтыыга хайаан даҕаны Валентин Иванович Филипповы санаан ааһыахпын баҕарабын. Бастакы директорбытын, кини элбэх уолга холобур буолбут киһи. Уонна кини уопсайынан бэйэтэ спортсмен буолан, бу спортсмен оҕолорго олох ураты сыһыаннаах этэ. Уолаттарга барылара сыһыана даҕаны оннук. Ол гынан баран спортсмен оҕолору олох оһуобайдык көрөр истэр этэ. Кинилэр хас күрэхтэһиилэрин бу Володя саахыматтыы бардаҕына батыһан тиийэн ону көрөр уонна күрэхтэһэн бүппүттэрин кэннэ уол оҕолор кытта барыларын кытта хаартыскаҕа түһэр. Уонна дьэ оҕолорун кытта барыларын кытта кэпсэтэр. Волейболлуур да, теннистиир да, бильярдыыр да, даже маннык хапсаҕайдаан да ылыан сөп. Оннук учуутал этэ. Олен Володя бу директор наһаа убаастыыр, наһаа сыаналыыр этэ. Онун тугутун буолан ийэтэ бу этэн миэхэ кэпсээн турардаахти. Туох этэй Володя фотоальбомнаах эбит. Ол альбомугар арай ким Валентин Иванович хаартыска бэлэхтээбитин ону булан ылбыт. Ону хаһан эрэ Володя киниэхэ кэпсээбитин ийэтэ өйдөөн кэлбит. Ол хаартыскатын кэннигэр хаартыскатыгар буллаҕына Валентин Иванович Вячеслав Анатольевич Торову кытта кыһыл доруосканан сэргэстэһэ хааман иһэрин ону бэлэхтээбит. Уонна кэннигэр суруйбут: Володя, эн улааттаххына бу бу курдук президени кытта тэҥҥэ сэргэстэһэр хаамар дьоһун киһитэ буолаар диэн суруйбут. Оҕону өйдөөн хаалбыт уонна олох бэйэтин ол альбому иһигэр уктаах эбит. Воваҕа мин кылаас салайааччытынан эрэ буолбакка, нуучча тылын уонна литературатын эмиэ үөрэппитим. Ото Вова оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан наһаа сэмэй оҕо этэ, көнө майгылаах, сытыы-хотуу, кэпсэтинньэҥ, ипсэтинньэҥ уонна наһаа бэһиэлэй буолааччы. Онтон мин бэлиэтиэхпин баҕарабын кини табаарыстарыгар наһаа истиҥник сыһыаннаһар этэ. Табаарыстара билигин уже улааппыт уолаттар кинини наһаа махтанан ахталлар саныыллар. Манна гимназияҕа дэриэбинэттэн уолаттар үөрэнэ киирэр буоллахтара дии, араас дэриэбинэлэртэн. Ону холобура ыраах дэриэбинэлэргэ олорор уолаттары кини дьиэтигэр ыҥыран курутун ыалдьытатар эбит. Бииргэ оонньууллар эбит, ону уолаттар наһаа махтанан ахталлар диэн этиэхпин баҕарабын. Уолаттар ахсыс кылааска үөрэнэ сырыттахтарына, ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн велопробегка барабыт. Ону дьэ холобура Класс уола барыта велосипедынан бараллар уонна велосипедынан кэлэллэр. Биһиги Кэптэни диэн түөрт километрдаах сиргэ барбыппыт. Манна Вова барарыгар, кэлэригэр уолаттартан барыларыттан иннилэригэр сылдьан барыбытын сөхтөрбүтэ. Уопсайынан киһи быһыытынан били спортсмен буолан туруоруммут сыалын хайаан даҕаны ситиһэр инник ураты майгылаах этэ. Саахыматчыт. Володя олоҕор дьаһаҕар саахымат оонньуута элбэҕи биэрбитэ. Онно маҥнайгы хардыыны бастаан ийэтэ Евдокия Андреевна оҥорон, бэйэтэ саахыматы сөбүлүүр буолан оҕолорун уһуйаан саҕаттан эрчийэн, бары өйдөрө-санаалара биллэрдик сайдыбыта, толкуйдуур дьоҕурдара тупсубута. Салҕыы үүнэргэ үөрэх кыһата төһүү күүс буолбута. Түстүбүт. Бартыбыт. Бурдук гынабын. Это не сир был. Сетам ди. Те, не верина. Михаил Ильич Ушницкай диэн Володины саахымакка бастакы кылаастан саҕалаан эрчийбит Бороҕоннооҕу оҕо спортивнай оскуолатыгар тренер үлэһит. Кини 25 сыл эҥкилэ суох үүнэр көлүөнэни 64 харахтаах дуоска иһигэр бэйэ-бэйэни угаайылаах толкуйунан кыайарга үөрэтэн, саахымакка уонча кандидаты уонна биир маастары иитэн таһаарда. Биэриибит геройун сурунаалыгар суруммут. 1995 сыл от ыйын 4 күнэ эбит. Дата поступления ДЮСШ 2 сыл алтынньы 12 күнэ. Ол аата кини первый класска сылдьан сэттэ сааһыгар миэхэ секция киирбит. Бу журналга бу журнал кэмигэр кини тохсус класс гимназия эбит. Күрэхтэһии оттон муҥура суох элбэх буоллаҕа. Дьэттэн ону оттон бу туохпут гимназиябыт иһигэр эмиэ турнир. Уонна туохха бу буоллаҕына улуусунай турнирга команданан бастаабыппыт Володя бу турар. Так, онтон улуусунай турнирдарга элбэхтик бастаабыт кыайбыт-хоппут үөрүүлэрдээхпит. Уоннаттан республиканскай турнирдарга эмиэ элбэхтик миэстэлэһэн хайаан. Уонна то кини сайыҥҥы туора лааҕырдыыр этибит. Аны холоро бу Ленскэй крайга лааҕырга сылдьабыт бу манна. То бу Ленскэй крайга олор республика оҕолоро бары кэлэллэр. Кыһынын үөрэх кэмигэр холобура мин үөрэтэр кэммэр кини кылааһыгар үөрэнэ олорон Тэдиэбэр баччаат ийэхтаахпын, оһохпун оттуохтаахпын диэн дэ оччолорго кинилэргэ центральное отопление оһох буолла. Оһоҕун отторуна кинин ол бэһис иһин кылааска сылдьан. Төрдүс бэһис кылааска сылдьан уже кини дьиэтин уотун көрөр киһи. Төрөппүттэрэ наар постоянно үлэҕэ сылдьаллар. Аҕата суоппар, ийэтэ медик сиэстэрэ, онон хонугунан үлэлиир буоллаҕа дии балыыһаҕа. Аҕата вот наар выездка сылдьан диэн туба оҕолону дьиэтигэр постоянно дьиэтин уотун кини көрөр онтуотун наар кэпсиир. Дьэ, барыахтаах маннык ответственный килиэ булуохтаахпын диир, оһохпун оттуохтаахпын диир. Онон элбэх табаарыстардаах этэ, хаамый кини табаарыһа Местников Коля бу сылдьар. Буларар бу буланан Михаил Ефимович Николаев Олимпиадатыгар күрэхтэһэ сылдьаллар. Боба буларар Володя. Бу табаарыһа Коля бу. Бу Коляттан билигин кандидатскайын көмүскээри сылдьар, ученый буолаарыттан. Атым Коля, Местников Коля, Паша Вова биир чугас табаарыһа. Мин кинини адьас кыра эрдэхпиттэн аҕыс дуу, тоҕус дуу ааспыттан билсиспитим. Адьас бэйэм өйдүөхпүттэн өйдүүр курдукпун номнуо хүрбэ ааста билсиспиппит. Адьас үчүгэй киһи этэ. Миигин күллэрэр, миигин хайдах да табаарыстарга, хайдах табаарыс буоларга адьас үөрэппитэ. Ону күрэхтэһэ да барарбытыгар наар оптимистично, наар үөрэ-көтө, уонна наар ыбылы бэккэ оонньуур этэ шахмакка. Мин наар кини стилэ ынырык үчүгэй этэ, атакующий, харса суох, бэйэтин характерын көрдөрөр уонна туох инники диэки бара турар этэ. Ата онно өссө туох диэххэ эбий хас даҕаны сырыылар бааллара турнирдарга даҕаны, олоххо-дьаһахха даҕаны онно киһи быһыытынан дьас бэккэ бэйэтин көрдөрөр этэ. Оннук уонна бэйэм ис-испиттэн эттэххэ табаарыһым барбыта миэхэ адьас хоммотулаах событие. Уонна билигин даҕаны адьас бэйэм испэр да ыарахан соҕус. Тоҕо да буоллар табаарыһым адьас үчүгэй этин, адьас миигин элбэххэ үөрэппитин уонна миэхэ биэрбит дьоҕургун, навыктаргын адьас олохпор-дьаһахпар тута сылдьабын. Владимир Баишев истиҥник саныыр доҕоро элбэх этэ. Олортон биирдэстэрэ оччуга эрдэхтэн араа-бараа саастанан тэҥҥэ силигилээбит Сардаана Охлопкова Бороҕоҥҥо биир оройуоҥҥа тэҥҥэ олорбуппут диир. Биһиги төрөппүттэрбит ветеринарнай станцияҕа үлэлээбиттэрэ. Мин ийэм быраас этэ. Онтон Болодьуска аҕата Хоппар. Ол онно бары бииргэ маннык сыыр үрдүгэр олорбуппут, ол иһин элбэх-элбэх ыал буолан, бу маннык олох бары маннык алтыһан чугастыы диэбит курдук маннык дьиэлэргэ бары аймахтар курдук хайда эрэ маннык чугас-чугас диэбит курдук хэп. Ону олох кып-кыра эрдэхпиттэн билэбин, бэйэбин өйдүөхпүттэн билэбин диэтэхпэ сыыспатым буолуо, холобура буоларабыт. Манна биирдээхпит иин буолаах примерно. Уонна бу маннык же бай видеолар баалар, үҥкүлүү дьабыт иҥин. Итинник бары тэҥҥэ улааппыт буоламмыт, хайда эрэ бу ветеринарнай станциябытын үчүгэй, чугас баайдык ханыыбыт. Холобура, бу үчүгэй баайдык үһүөн турабыт, мен күннэйбит, уонна Болодьуска, аны бу Болодьуска аҕата, аны мен Болодьуска аҕатын нар бэйэм аҕам суох буолан папа оҥостор этим. Аны Болодьуска папа дии-дии папатыгар сүүрдэҕинэ мин эмиэ тэбис-тэҥҥэ кэнниттэн папа дии-дии сүүрэбин, аны Болодьуска көҥөспөт хайаабат үчүгэй баайдык бииргэ төрөөбүттэр курдук оннук сылдьааччыбыт сэ чугас баайдык. Аны десаттан эмиэ Болодьуска папата ыла кэллэҕим мин эмиэ папа дии-дии сүүрэбин тэбис-тэҥҥэ. Инник үчүгэй баайдык санаһабыт. Холобура бу биһиги Болодьуска ийэтэ биһитини доматка турнир оҥоро сылдьар. Онно чөбатык уже интерес ба интерес баар этэ маннык нар таһадьа сылдьарга бу маннык бииргэ били телефона хоох улааппыт көлүөнэ буолабыт бүтэһик көлүөнэ диэххэ да оны биһиэхэ нар таһадьа сылдьар интерестээх этэ таһадьа оонньуур сайдар оны бу маннык олох бу тэлгэһэнэн сүүрэ сылдьан улааппыппыт диэбит курдук ол иһин билигин Болодьусканы ханыыр этим футболист буолара уже манна биллэр этэ диэбит курдук просто элбэҕи сүүрэн хайаан уже эрчиллиилээх диэбит курдук. Володя аны дьоҕурдаах футболист этэ. Алын кылаас сүһүөххэ дьиэ тэлгэһэтиттэн саҕалаан баран, омуннаан эттэххэ, анал байыаннай эпэрээссийэҕэ барыар диэри оонньообута. Кини Уус Алданнааҕы оҕо спортивнай оскуолатыгар сүүмэрдээһини чаҕылхайдык ааһан, футболу эбии дьарык оҥостубута. Тохтот! Во! Таастаа манна Ровочка! О, аты жиго бадда көрдүм. Атахкын уурдук дии. Атахкын киһи кыытый коко. Яри гыты. Ээ, Мити! Мүрү алааһын иһигэр Чараҥ диэн бөһүөлэгэр футбол чулуу оонньуутугар оҕолору Алексей Тарскай уһуйар. Киниэхэ биэриибит геройа Владимир Баишев сарсыарда ахсын гимназия иннинэ алта аҥар чаастан уонна үөрэҕин кэннэ эмиэ эрчиллэн, аан дойду биир бастыҥ оонньуутугар ситиһиитэ элбээбитэ. Ону тренерэ иитиллээччилэригэр кэпсээтэ. Спецоперация буола турар. Онуттан бу Хахай эриттэн даҕаны онтон-маттан даҕаны бараннар оҕолор эдэр ыччаттар өллүлэр дии. Ону бу күһүн бу Найаапка Баишев Владимир Николаевич диэн миэхэ дьарыктаммыт уол баран снайпердыы сылдьан хомолтолоохтук Найаап ыйга өллө. Нобуор оҕолбуппар онно кэлбитэ, 2 тыһыынча тренердыыбын онно кэлбитэ. Онно кэлэн все баатык футболу сөбүлээн ити 94-95 сыллаахтары кытта оҕолору кытта кыттыһан бииргэ сылдьан элбэх күрэхтэһиигэ сылдьаннар республикаҕа кыайаннар иккис миэстэни буолбуттара. Чемпионат республики по большому футболу, по мини-футболу эмиэ иккис миэстэ буолбуппут. Бэйэтэ төрүт ис сүрэхтэн баҕаран туран дьарыктанар этэ. Миэхэ постоянно эрийэр этэ. Хаһан тренировка буолар диэн төрүт эккирэтэ диэн эрийэр этэ. Оннуттан туга гимназия үөрэнэр этэ. Өссө саахыматтыыр этэ. Ол иһин туга да даҕаны футболуга туһалыыр этэ быһыылаах. Толкуйа төрүт быдан атыннык толкуйдуур этэ. Так, оннуттан туох улаатан истэҕин аайы төрүт футболу ис сүрэҕиттэн сөбүлээн испитэ. Ону скороһа төрүт атын буолбута, ытыга биллибитэ. Ону оскуоланы бүтэрэн баран даҕаны кини хим футболун бырахпатаҕа, наар постоянно футболу дьуута. Так, кэнники ити куоракка даҕаны ити соҕуруу даҕаны ити улахан клубтарга оонньообута гин. Владимир Баишев футболунан, мини-футболунан үлүһүйэн туран дьарыктанан өрөспүүбүлүкэ чемпионаттарыгар призердаабыта. Кожаный мяч диэн бүтүн Россиятааҕы турнир иккис түһүмэҕэр чөмпүйүөн, Уһук Илиҥҥи регионнааҕы түһүмэҕэр Находка куоракка үһүс миэстэни ылбыта. Володя оонньуур түгэнэ уһуллан хаалбытын көрөргө ыҥырабын. Yes! Иди да. 1-1. Саахыматы, футболу сөбүлээн улааппыт уол тохсус кылааһы бүтэрэн баран, Дьокуускай куоракка көһөн киирэн гуманитарнай хайысхалаах республикатааҕы интернат-лицейгэ үөрэҕин салҕыыр, 11-ис кылааһы онно бүтэрэр. Онтон 2013 сыллаахха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка историческай факультетка үөрэнэ киирэр. Онно студент уол урукку кэмнэри, дойдубут тыын былдьаспыт ыар түгэннэрин туһунан сыныйан үөрэтэр. Оҕо сааһыттан сэрии темата Володя өйүгэр дириҥник хатанан хаалбыта диэн ийэтэ кэпсиир. Кини маннык саабылалаах наар оонньуурун сөбүлүүр этэ. Бэйэтэ бэйэтигэр даҕаны оннук саабылалаах сылдьар этэ. Мин ону наһаа дьиибэргиир этим. Бу араһата сэрииһит буолсу да хайдах дуу дии саныыр этим. Сөп. Потому что мин аҕам Дармаев Андрей Михайлович төрдүн сыллаахха сэриигэ барбыта доброволеһынан эмиэ сөп. Только ол кини аҥар хараҕа суох этэ. Кыра сылдьан ийэтигэр ийэтэ балык ыраастыы олордоҕуна хараҕын эчэппит этэ, ол иһин аҥар хараҕа суох. Японскай сэриигэ сылдьан баран кэлбитэ, тобугар раненай этэ, атаҕын соһор этэ. Оннук онтон ийэм өттүбүттэн, конечно, сэриигэ сылдьыбыт дьоннор элбэхтэр. Сосиннар, быраас да баар, Тимофей Егорович Сосин аатырбыт хирург. Алексей Ильич Сосин эмиэ элбэхтик сэриилэспит киһи. Сөп. Онтон бу аҕатын өттүттэн таайдара буолар буоллаа дии. Василий Афанасьевич уонна Петр Афанасьевич Охлопковтар Бэйдиҥэттэн эмиэ сэриигэ сылдьыбыттар ветераннар. Эһэлэрэ, таайдара Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыргыспыттарын истэн, ону сүрэҕэр-быарыгар иҥэринэн улааппыт уол дойдубут туһугар патриот санааламмытын бииргэ төрөөбүттэрэ хаан-уруу аймахтара үчүгэйдик билэллэр. Биһигини кытта Дьокуускайга Сэбиэскэй Союз Геройа Николай Алексеевич Кондаков искибиэрин таһыгар көрсөн, Володяҕа история сабыдыалын кэпсээтилэр. Володя икки эдьиийдээх буллаҕа дии. Икки эдьиийин кытта улааппыт оҕо буолан кэпсэтиннэн, үөрүннэн-көтүннэн этэһэп. Ону итии чэйин иһэр хас хас киэһэ аайы диэххэ дии, хас киэһэ аайы итии чэй иһэр этибит. Итии чэй истибит даҕаны, ону маны историяттан саҕалаан туох баар тугу барытын ырытар этибит. Тугу барытын кэпсиир этибит. Володялыын биһи киэн бииргэ улааппыт буоламмыт, мин секреппин барытын кини билэр этэ, кини секретин барытын мин билэр этим уонна этистэхпитинэ ылан маамабытыгар кэпсээн кэбиһэр этибит. Аны курдук үчүгэй баҕайытык бу кэнники да кэмнэргэ наар итии чэй иһэрбитигэр туох баары барытын историяттан, политикаттан барытын ырытар этибит. Иккиэн гуманитарнай наукаҕа быдан чугаспыт бырааппынан. Кини кыра даҕаттан бэйэтэ историяны хэнээрэр, интириэһиргиир этэ. Байыаннай киинэлэри көрөрүн олус сөбүлүүр этэ. Маннык онно-манна сырыттахпытына кини уже билэр этэ. Бу кимин, кини хайаабытын көрдөрөр этэ. Уонна билбэт буолаана ыйыталаһа сатыыр этэ дьонтон барыттан. Тоҕо оннугуй, тоҕо оннугуй диэн. Онтон ону тэҥэ кини туохха сылдьыбыта? Велопробегка сылдьыбыта, онно туохтарынан сылдьыбыттара. Игин раз музейдарынан, ити, например, туохтан мантан барбыттара уонна ити суоттунан эргиэннэр бистээҕинэн төннө кэлбиттэрэ. Онно ити музейга сылдьыбыттар этэ, онно хоммуттар этэ, хайаабыттар этэ, Шөбааты сылдьан кэлбиттэр этэ. Дьокуускайтан да? Дьокуускайтан манна куруук оҥоро кэлбиттэр этэ велопробегка. Велосипед сөбүлүүр этэ. Куоракка даҕаны кини наар билипиэтинэн сылдьар этэ, таксинан сылдьыбат, автобуһунан сылдьа сатаабат. В основном кини бэйэтэ сылдьарынан, кимтэн да зависигынан сөбүлээбэт этэ. Вот. Биһиги убайбыт суох буолбута олус биһи семьябытыгар хомолтолоох. Кини өрүү сүрэхпитигэр тыыннаах. Владимир Баишев олорон ааспыт кылгас олоҕор элэккэй бэйэтинэн киэҥ көҕүстээҕинэн, дьулуурдааҕынан бар дьон өйүгэр-санаатыгар дириҥник хатанан хаалбыта, үлэһит үтүөтэ этэ. Бу самаан сайыҥҥа саха киһитин хааныгар баар саамай үтүө кэмнэргэ Володяны кытта тэҥҥэ алтыспыт тастыҥ убайа Роман Неустроев биэриибит геройа хайдаҕын бэркэ диэн билэр. Кини буоллаҕына кыра эрдэҕиттэн биһиги Мэҥэ Хаҥалас Бэдьимэ диэн дэриэбинэтигэр кэлэн сайылыыллар этэ. Онно буоллаҕына туох баар дьиэ ис-тас үлэтигэр, хотон да үлэтэ буоллун уонна үксүн от үлэтигэр көмөлөһөллөр этэ. Онно кыра эрдэҕиттэн Болуодьа үлэҕэс-таҕас үлэни кыайар, сүрэхтээх уол буолар. Уонна оттон кыра эрдэҕиттэн туруоруммут сыалын ситиһэр этэ. Холобура, футболлуубун диэн баран туохха уонтан таха километрдаах сиргэ оттуу сириттэн хатыы сүүрэн барар киэһэ оттоон үллээн-халайан баран уонна сарсыарда уже от үлэ хаҕылыныыта сүүрэн тиийэн кэлэр этэ. Ол курдук эппит тылын оннук толорор этэ. Эппит тылын толорорго аҕата улахан оруоллаах. Володяны оҕо эрдэҕиттэн үлэҕэ эрэ буолбакка, булка-алка Николай Владимирович эмиэ илдьэ сылдьан, бэрт элбэххэ үөрэппитэ-такайбыта. Бэйэтэ Сэбиэскэй Армия кэккэтигэр Хабаровскайга сулууспалаан үтүө холобур буолбута. Сэмэй киһи төһө да элбэҕи саҥарбатар, хаартыскаттан көрдөххө, иитии эгэлгэтэ барбыт эбит. День рождения. День рождения ыйда. Бэйэтин день рождения. Воздушканан ытылыыр тиле. Көрүктэһиите. Хаста команда арахсан баран деді. Бырата айтыкыры. Була кустуу. Була кустуу Миралааҕырайда. Миралааҕырда. Балыктыыйдан оны кустууйдан. Кустуурун көһүлүүр балыктыырын эмиэ. Бултуур эт. Балайда куха дэрэрт. Онтон ыал аҕа баһылыгын аттыгар олорор Бороҕон олохтооҕо Василий Охлопков биэриибит геройун кытта төһө да элбэхтэ алтыспатар Баишевтар дьиэ кэргэҥҥэ чугас киһи. Баайап Коля Болуодьа аҕатын кытта двоюродайдарбыт. Кини Коля ийэтэ мин аҕам бииргэ төрөөбүттэр. Дьоннорун туһунан кытта кэпсиэхпин баҕарабын. Бу Дучалаах Коля оҕо иититиэн наһаа үчүгэйдик иитэллэр. Аан бастаах хаахыматта хааланар бары хаахыматчыттар. Оттон уонна бу айылҕаҕа чугаһаталлара оҕону кинигэҕэ кинигэҕэ ааҕарга оҕо иитиитигэр наһаа үчүгэйдик иитиилээхтик үлэҕэ сайын бары баран эмэ Хаҥаласка дьиэнэн оттууллар. Онно тиэн семьянан баран оттуу барбыт буолаллар. Ый курдук буолан тиийэн кэлэллэр. Сайын аайы сир астыы бараллара туһунан. Дьэ оннуттан дьоммут наһаа тулуурдаахтар икки. Бэккэ тулуйаннар сылдьалларыттан мин сөҕөбүн, кытаанах санаалаахтарыт. Бастыҥ дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэн улааппыт Владимир Баишев 2017 сыллаахха үөрэҕин бүтэрбэккэ Приморскай кыраайга армияҕа ыҥырыллан барар инженердэр, сапердар полкаларыгар. Онно туһааннаах үөрэҕи ааһан Владивостокка буолбут экономическай форумҥа эбийиэги харабыллааһыҥҥа кыттар. Тэрээһин иннинэ анал үөрэхтээх ытынан ол-бу эстэр эттиги булууга үлэлэһэр. Ол кэннэ төннөн кэлэн Дьокуускайга кылгас кэм иһигэр олорон баран Владивостокка Океан диэн бүтүн Россиятааҕы оҕо киинигэр баһаатайынан үлэлии киирэр. Кини манна 2010 сыллаахха оҕо сылдьан бастыҥ спортсмен быһыытынан сынньана сылдьыбыттаах. Баһаатай үлэтэ таһаарыылаахтык барар. Мечтала похода, мечтала похода в дальние страны, в дальние страны, алые паруса. Можно все, сегодня можно все, сегодня можно все, можно все. Владимир Баишев 2020 сыллаахха коронавирус хааччаҕыттан океан лааҕыртан кэлэн балаҕан ыйын 18 күнүгэр ыал буолар дьоллонор. Сунтаар улууһугар 2016 сыллаахха устудьуоннар тутар этэрээттэригэр сылдьан билсибит Жанна Петровалыын сүрэхтэрин холбоон уруу тэрийэллэр. Итинньэйгэ уол оҕолоноллор, Андрей диэн эһэтин аатын биэрэллэр. Ыал буолан баран биэриибит геройа УФСИН ол эбэтэр Россияҕа буруйу толуйтарыыга федеральнай сулууспа үлэһитинэн ананан дьиэ кэргэнигэр кэлэ-бара сылдьар. Ол кэмҥэ бэрээдэги көрүүгэ араас таһымнаах үөрэҕи ааһар. Сунтаар улууһун Куокунутуттан төрүттээх огдообо хаалбыт ийэ Жанна Баишевалыын биһиги Дьокуускайга кэлэ сырыттахтарына көрүстүбүт. Кини кэргэн 2022 сыллаахха сэтинньи ыйга контракка илиитин баттаан анал байыаннай эпэрээссийэҕэ хайдах барбытын туһунан кэпсээтэ. Бастаан утаа Владивостокка тиийэн уонча күн уопутун сөргүтэн үөрэммит эбит. Бээтин баҕатынан барбыта. Биир үтүө күн Миха хэмээр этиэда эппите. Онно барабын диэн. Онто биһи папа ыттыл этте дааны папа утун хайыр этибит. Утары бар бараччым оҕо. Этеңге келе диэмин эрен эретим. Эремитим дааны. Бэйте тылын бербите келе диэн. Хана бар тохтот хатаабытым эрээри бээтин эппит тылын хаяччы толороччу. Оҕо сааһыттан хорсун санаалынан эр бэрдэ буолан тахсыбыт Владимир Баишевы тастыҥ убайа Николай Рожин үчүгэйдик билэр. Быраата киниэхэ байыаннай балаһыанньаны аһаҕастык кэпсии сылдьыбыт чугас киһитэ. Тонну курдук барбыта, снайперынан барбыта. Хотору-хотору эмиэ наар ватсаабына кэпсэтэр этибит. Уа, я живой диэн наар ватсаап ыытааччы. Этэҥҥэ мин баарбын. Үчүгэйдик сылдьабыт диэн. Оннуттан Балнабааха диэн куоракка ылбыттар этэ онно элбэх элбэх отон мирнэй жителлэри быһаатыбыт иин диэн наар кэпсиир этэ. Онно хаама бүтэһигэр ол Угледар диэн этэ. Угледар. Аа, Угледарга киирээри этэр бүтэһик ити миэхэ үһүс чыгылаҕа хаама бүтэһик кэпсэтиибит. Онно ол киирээри бу манныллыбыт маныллыбыт диэн окуопатын иин көрдөрбүтэ хайаабыта. Угледар диэн куоратылаары диэбит. Ол куорат мантан где-то 2 километр. Манан барыта тыа баар. Бардын пулемет тыа баар суох буолла. Ол онно хохоллар бааллар. Ол ону ырыаллыбыт. Ол ону эмиэ ыллыбыт. Сүттэн киирэн иһэбит. Ол хохоллар бааллар онно. Онно баран эрэбит. Маатама эккэрдэн ылыйдыбыт. Владимир Николаевич Баишев анал байыаннай эпэрээссийэҕэ сылдьан 2022 сыллаахха сэтинньи ый сэттис күнүгэр геройдуу охтубута. Донецкай Народнай Республика көмүскэлигэр Павловка диэн сэлиэнньэҕэ сырдык тыына быстыбыта. Кини Горец диэн позывнойдаах доҕорун кытта бааһырбыт саллааттары сыыллан соһон иһэн артиллерия ытыалааһыныгар түбэһэллэр. Ол кэмҥэ Володя соһон иһэр бааһырбыт саллааты эт бэйэтинэн хаххалыы түһэн снаряд кырамталарыгар табыллан былдьанар. Оттон Горец диэн доҕоро туора ыстанан тыыннаах хаалан быыһанан тахсан иннэ диэн кэпсээн турардаах. Мин үлэлии олорбутум сөп, дьуһурусталыы олорбутум, уна киэһэ аҕыс иннигэр остуолга олорон эмискэччи оҕобун көрбүтүм. Кырдьык эбит итинник кэлэн быраһайдаар дииллэрэ. Сөп? Аҕыс болу 15 ким баарына болу мин документацияларбын хуруйа олорбутум. Онно хадar маннык тиийэн кэлэн буонна маннык хаартыска тааспыта. Иннибэр. Хэп онно оҕобун сиэтилэр диэн анаабытым. Оннук санаа киирбитэ, онно наһаа маннык хап-хара тугу көрбүтүм хонууну. Барыта ким да суох ыарахан маннык харабай хонуу этэ. Мертвое поле диэбит курдук. Ону көрбүтүм онтон ол биһи бүрүмэбитинэн аҕыс буоллаана кинилэргэ 2 час буолла дии. 2 час буолан эрэр буолла дии. Араат онно суох буолбут буолаак. Хэттис дьыала киэһэ этэ. Инньэ диэн анаабытым онтон ахсыс дьыала кини хайаан даҕаны оҕотун эҕэрдэлиэхтээх этэ. Ону эҕэрдэлээбэтэх этэ. Сотовайын аҕалбыттара. Сөп, ол онтон булбуппут. Сөп, бу манна буоллаана с днем рождения диэн поруйбут патронунан оны икки саас, и оны икки диэн суруйбут. Бу кини 8 ноября уолугар эҕэрдэ бэлэмнээбит эбит сөп. Хэттис коһуох буолбута дикини. Ахсыныр оҕотун төрөөбүт күнэ буолбута. Кэргэним кытта бүтэһин кэпсэтэр бүрсү баты кэсэппиппит. Онну айлаах маннык обычно ол не тиэрэтээччи, если выживу эрийиэҕим диэн. Ол кэсир бүтэһик кэситээһин күммүтүгэр оҕоҥ төрөөбүт күнүн эбэһэтилаар, төрөөбүт күнүн хаартыскаларын ыыталаар диэбитэ. Ол күн акыс дьыалаа кэтэспитим, кэргэним эрийэрин уоҕун. Туар буолбут быһалаах диэммин. Бэйэм хүрээм хэрийбитэ, бассаабар уруй хатаабытым. Володя диэн. Эппэҕэр эппиэттии көрөн диэммин. Оттон хасныгар үлэбэр барбытым. Хантары чувство баар тэһин бир тревожность, пустота бартаҕа буола албыта. Эмискэ ытыы ханаам кэлээр. Владимир Николаевич Баишевка олоҕун тиһэх күнүгэр диэри дойдубут туһугар бэриниилээхтик сулууспалаабытын иһин государственнай наҕараада Хорсун быһыы уордьана анаммыта. Билигин төрөппүттэрэ, кэргэнэ ону кэтэһэллэр. Онтон Дьокуускайга Саха сирин буойуннарын үйэтитэн, албан ааттарын ааттаан өйдөбүнньүк ыйаммыта. Маныаха Володя эдьиийэ Туяра Иванова оҕотугар Валераҕа Герой кэс тыл эппитинэн биэриибитин түмүктүүбүт. Володя писал, что специальная военная операция будет в Украине. Скоро на уроках истории будем это изучать. Мы будем помнить и гордиться нашим дядей героем.